Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizka Putri Utami dengan NIM 12116524359 dari Prodi Pendidikan Matematika Fakultas Tarbiyah dan Keguruan Universitas Islam Negeri Sultan Syarif Kasim Riau. Hari ini saya akan mempresentasikan hasil dari pembuatan media pembelajaran matematika saya yang berjudul Mesin Hitung Pembagian. Nah, adapun latar belakang pembuatan media ini, yaitu sebagian siswa sekolah dasar mengalami kesulitan dalam pembelajaran matematika. Hal ini dikarenakan siswa sekolah dasar itu baru memasuki tahapan yang ketiga, yaitu tahap pra-operasional konkret, di mana dalam pembelajarannya itu seharusnya dalam wujud yang nyata. Namun, pada kenyataannya, matematika yang diajarkan pada sekolah dasar itu sifatnya abstrak dan disimbolkan dalam bentuk angka dan berbagai simbol matematis lainnya. Nah, tantangannya sebagai seorang guru, bagaimana kita membelajarkan matematika yang sifatnya abstrak, disimbolkan dalam bentuk angka tertentu, bagaimana mewujudkan dalam bentuk konkret yang nyata, sehingga siswa dapat mempelajari matematika dengan mudah dan menyenangkan. Salah satunya, kita dapat menggunakan media pembelajaran untuk memudahkan siswa dalam pembelajaran. Tujuan dari pembuatan mesin hitung pembagian ini, yaitu salah satunya, agar siswa dapat memahami konsep pembagian dengan benar dan juga menyelesaikan persoalan sederhana dengan hal ini. Nah, untuk prosedur penggunaan media ini, yang pertama yaitu siswa diarahkan memilih soal pada bank soal yang secara acak. Siswa memilih soal pada bank soal secara acak. Di sini saya akan mengambil soal 15 dibagi 3. Pada mesin hitung pembagian ini, bagian yang pertama yaitu dividend, yaitu bilangan yang dibagi. 15 ini merupakan dividend, bilangan yang dibagi. Ini adalah kuis pembagian, bagian kuis pembagian. Selanjutnya ini bagian divisor atau pembagi. Nah, selanjutnya pada soal dividendnya 15 dan divisornya yaitu 3. Langkah selanjutnya, kita mengambil stik es krim. Di sini kita akan menaruh teks es krim ini di dividend, yaitu di bilangan yang dibagi. Langkah selanjutnya, kita akan membuat, karena dividendnya 15, maka stik es krimnya kita buat sampai 15. 1, 2, dan 15. Nah, selanjutnya, karena divisornya itu 3, maka kita masukkan divisor itu ke bagian 3. Prinsip pembagian itu adalah pengurangan berulang, maka kita ambil 3 dan meletakkan ke bagian divisor, karena divisornya itu 3. Kita ambil lagi, ini kan sudah berjumlah 15. Konsep pembagian itu merupakan pengurangan berulang. Maka, dari stik es krim 15 ini, kita akan mengurangkan 3, karena divisornya adalah 3. Dan divisor yang terakhir merupakan hasil dari pembagian tersebut. Kita ambil 3, karena divisornya 3, kita taruh pada divisor 1. Secara berurutannya divisornya, supaya kita menentukan hasil akhirnya. Selanjutnya divisor 2. Divisor 3, divisor 4, dan yang terakhir yaitu divisor 5. Karena divisornya di sini terdapat 5 dan hasil akhirnya merupakan 5, maka jawabannya yaitu 5. Maka jawabannya kita buka di gudang jawaban, kita cari angka 5.
ketiga adalah 5. Jadi, dari konsep pembagian itu merupakan pengurangan berulang, dividernya dan divisor. Pengurangan berulang kita gunakan atau kita ambil dari bagian divisor. Divisor yang terakhir merupakan hasil dari pembagian tersebut. Dan begitu pun soal selanjutnya. Demikianlah presentasi saya mengenai media pembelajaran mesin hitung pembagian. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.